Ay, mi hermano loco, seguimos aquí en el aeropuerto, mi rey, en la pista de aterrizaje. Uy, mano. Uy, pelado, ¿cuál es esa? Ve, mano. Uy, ¿cómo? Ah, la gente ya sabe dónde está el lente, mi rey. Uy, mano, llegó la Africa Twin aquí, me iba a partir la pista, a romper la carretera. Puros juguetes exóticos, puros caramelos escasos, mi papacho, ya ustedes saben cómo es la película. Eso es todo, mi rey. Uy, mano, espere que este clip no se acabe hasta que entre todos los juguetes. Mano, a lo Toy Story. Eso, el Hammer R6. ¿Cuál es esa? ¿Cómo ve? Ay, mi hermano loco. Llegaron dos bebecitas aquí, mi rey, en KTM, en Gisser, mi pelado. Uy, mano, llegaron puros caramelos escasos, me va a partir la pista, beso. Uy, mano, esto es una cosa de loco ya, mi rey. Solo descontrol, mijo. A fuego.